Chiclayo tuqinxa jaqinakaxa wali llakitapxiwa. Kunjamati tisiku usuwa thuqturakitayna. Universidad Nacional jach'a yatiqaña uta tuqiw jitatwa pankanak apt'ayapxarakitayna Moquegua sullka suyu tuqiw jitanxa. Ukatwa akiri chiqa Cancillería chiqaw jitatsti marka markachirinakaruxa kipka pankanaka ullart'apxañäni sasinwa iwxanipxaraki. 342000 jila ukhama tonelada sata ukhamwa ampi Perú markasanxa jichha mara anata phaxsinxa ch'uqxa achuqt'ayapxarakitayna, mimarat sipansa juk'ampipuniw sasinwa amuyt'apxaraki. Jilat kullakanaka, arunt'asxapxañäni taqi munasiña chuymampi, llamayu phaxsinwa jaqhatasipxaraktana jilat kullakanaka, kunjakisampi, kipka jawir lakt'aw jitanakana, kipka quta qawaya chiqaw jitanakanampi laxras chinkasiñ munakiw jichha qhantatina. Taqinimpiw arunt'atapxarakta, jukpachanimpiw arunt'atapxarakta Perú markpachana, anqaxa marka tuqiw jitanakan arunt'atapxaraktaw, anqaxa tuqiw jitanakanxa aymara arusxa arst'asipxaraktanwa ampi jilat kullakanaka. Jichhakucha, yatiyawnakampi qalltawxapxañäni jichha qhantatina, jallallakïpana sasina. Chiclayo markaru purt'awxapxañäni. Aka tuqiw jitanxa, jaqinakaxa wali llakitapxiw. Kunjamati tisiku usuw thuqturakitayna. Kipka qullaña uta taypiw jitaruxa, sapuruxa, pusinipuniw aka usumpi usuntataxa purintapxixa sasinwa yatiyanipxaraki, kipka Las Mercedes qullaña uta tuqiw jitata, ukhamapuniti kunjamapunisa yatxatapxañäni. Chiclayo markana tisiku usumpi usuntatanakaxa yatxataskakiwa, ukatwa markachirinakaxa llakthapipxaraki. Machaqa jan walt'äwinakaw akiri tisiku usumpix utjarakix markachirinakan qhipa phaxsinakan. Utjarakiwa akirinakasa wawanakar ñuñuyapxi jupanakas ni usuntatjamakiw jikxatasipxarakix. Ukatxa radiografías kunayman uñakipäwinakwa lurt'apxarakta tisiku usutaki jan sinti aqantañapatakix. La Mercedes qullaña utana, neumóloga irnaqiristi akhamwa sarakixa. Tamizaje de prueba ukansti janiw usutaktati tisiku usumpixa sasinwa mistsupxarakispa. Ukhapachasti markachirinakax sum uñjt'asipxañapa jan usuntañatakixa. Llakthapiñaw kunayman maranakan markachirinakax usuntapxaraki, isk'itasipki ukhapachax sinti jan walt'äwinakarus puripxarakispaw kunjamati akiri tisiku usux qullt'añaw ukatxa, kunayman qullawinakampiw qullxatañax ukatxa, isk'itasipki ukhapachax ch'amjamakiw. Qullirixa sarakiwa, chuyman jaqinakaw sinti usuntapxi akiri usumpixa, ukatwa isk'a wawanakasa usuntapxaraki sasinwa saraki. Qhan sañan, akanxa isk'a wawanakax tisiku usumpi usuntatanakax utjiw ukat, janiw jupanakax akiri us aqantayapkiti, jilïr jaqinakaw aqantayapxi chuyman jaqinaka, awk taykanaka, jupanakaw jan sum uñjasipkiti, ukat wawanakarux pïkatayapxaraki. Ukhamarus usuntapxta ukhapachax sarapxañamaw jank'akiw qullañ utaru, ukatxa lluku uchkatasipxañama ukhamkipkaraki tamizaje, usutapxtach janich usutapxta uka yatiñatakix jank'akiw sarapxañamax. Jichha urunakanxa La Mercedes qullaña utanxa, 14 markachirinakaw sinti usuntata jikxatasipxaraki tisiku usumpixa, jupanakasti hospitalizados, hospital manqhanwa ikipxaraki sasinwa yat'iniraki, área de emergencia uksa tuqinxa, mä urunxa pusi usutanakwa katuqaraki akiri tisiku usumpixa. Ministerio de Salud, jan ukaxa k'umar jakañataki, Ministerio tuqiw jitatsti, kipka certificados de defunción sata, jan ukaxa jiwirinakana laphinak mayiñatak, jan ukax apst'añatakixa, DNI electrónico ukawa mayt'atäxani, sasinwa yatiyanipxarakixa, janiwa kipka contraseña uka kipkaraki token ukaxa mayitäxanitixa sasinsa qhanañcht'anipxarakiwa. Uka kipkarakiwa jiwirinakana, wila masinakapa, kuna luräwinakana jan qhipt'apxañapatakisa, k'atakipuniw aka laphinakaxa churatäxanixa, sasinwa yatxat'iripxaraki. Justicia uka kipkaraki, Derechos Humanos Ministerio tuqiw jitatxa, Perú markasanxa, kipka markachirinakaxa, kipka sapxañäni, kankañanipxiw sapa maynisa sasinwa amuyt'anipxaraki, Ukatxa, 25.000 jila Perú markachirinakaruwampi público sata uka, janicha jilat kullakanaka, kipkasapxañäni, defensores públicos sata jupanakax jilat kullakanaka, jiwasa Perú markasa markachirinakarux uñt'apxarakitayna, kunanakas utjaski, kuna jan askinakach utji, ukanakatwa jupanakas yatxatt'apxarakitayna, yatxatapxañäni. Mä wakichäwina aka suypachana Defensa Pública Perú suyunsti taqi kunanakatwa kankañanakatwa yanapt'araki, 25.000 markachirinakasti askiwa yanapt'äwinaka iwxäwinakasa katuqarakïna Ministerio de Justicia y Derechos Humanos uka taypitxa. 15.000-tsa jila warminaka uka kikparaki 10.000-tsa jila chachanakawa yanapt'äwinakasti jan qullqimpiki katuqapxarakïna. Ukham kikparaki ayllunakawjarusti yanapapxarakïnwa, ukawjanakansti tunu arunakapatwa iwxäwinakasti churapxarakïna. Viceministro de Derechos Humanos uka kikparaki Acceso a la Justicia, Longino Piloto, jupasti akir wakichäwinwa chikanchasirakïna Universidad Nacional Intercultural de la Amazonía, UNIA, uka chiqana, khaysa Ucayali sullka suyuna. Uka chiqansti walja ayllunakawa mathapipxarakïna, Shipibo Conibo uka chiqanakatxa, ukat jupanakasti kunaymana iwxäwinakawa katuqapxarakïna arxatirinakatxa, khaysa Defensa Pública, Ministerio de Justicia uka chiqatxa. Piloto jupasti aski kusaw sarakiwa Defensa Pública uka taypitxa akham irnaqäwinaka luräwitxa, kunjamati justicia uka kikparaki kankañanakasti askiwa taqpacha markachirinakarusti yäqañaraki, khitinakati juk'a qullqimp sarnaqapki taqi jupanakaru, jilpachasti tunu ayllunakawjanwa utjaraki. Ukham kikparaki Ministerio de Justicia uka taypitsti qhanañcharakiwa, Defensa Pública ukasti taqi ayllunakatwa sayt'asiñax sasina, kawkiri markachirinakati jan jilpacha yanapt'atäpki taqi jupanakaru, ukhamatxa kankañanaka taqi chiqaru puriñapataki. Akir wakichäwinsti 500 defensores públicos jupanakawa chikanchasipxarakïna, conciliadores extrajudiciales, uka kikparaki yaqha chiqaxat irnaqirinakasa, 34 direcciones distritales Defensa Pública uka taypitxa. Warminakana ministerio tuqiw jitanxa, línea 100 ukaw utji, jan ukaxa 100 línea ukaw utji sasin sasapxarakiñäni. Jichha mara, nayra kimsa phaxsinakanxa, 46.000 jila phiru jawsäwinakawa katuqatäna sasinwa yatiyanipxaraki. Uka jawsäwinakaxa janipuniw jawch'askusäkiti sasinsa amuyt'apxarakiwa, yatxatapxañäni. Jichha 2024 maransti, chinuqa phaxsita achuqa phaxsikamaxa, Ministerio de la Mujer, programa Aurora uka taypitxa sarakiwa, línea 100 uka taypirusti, 106.000 jawsäwinakwa katuqt'apxaraktxa sasina, ukanx sarakiwa, 35.000 jawsäwinakaxa chiqapawa, khitinakasa jisk'achata uñjasipxa jupanakaw jawsanipxarakixa, 46.000 jawsäwinakasti, sawkch'ukisiñatakiw jawsanipxi sasinwa sarakixa, ukaruxa sapxarakiwa, 25.000 jawsäwinakasti, chikarukiwa jaytjapxaraki. Taqpacha markachirinakarux jawsthapt'araktwa akiri línea telefónica jawst'añatakixa wali sum apnaqañäni. Jan sawkch'ukiñatakix jawsankañäniti, ukham kipkaraki pandemia maranakanxa, khitinakas jisk'achat jikxatasipxäna jupanakarux yanapt'apxaraktwa akiri taypitxa. Akiri jan walt'äwinakasti llakthapiñaruw puriyaspa sasinwa sapxaraki. Kunjamati khitinakasa chiqapa jisk'achata, nuwjata jikxatasipxi jupanak jawsanipxi ukhapachaxa, janiw jawsäwinakapxa katuqapxti sasina. Qhan arsurakiñax akiri jakhuwinakaru jawst'anipxaraki khitinakasa ñanqhachata, usuchjata, nuwjata jikxatasipxi jupanakaw. Awispax jawst'anipxarakiw wila masinaka, uta latuni utjasir markachiri, jupa jawsanirakix mä wawa jachaski sint nuwapxi sasina, ukat jisk'achawinak utji, ñanqhachawinak utji, ukhapachakirakiw jawsanipxi. Khitinakasa sawkch'ukiñataki jawsanipxi jupanakaruxa, wali sum yatxatapxi, qhipa chiqaru muthuñataki. Akiri jan aski jawsäwinakaxa, sawkch'ukiñataki jawsanipxi, larusipxi, jupanakaruxa muthuyapxarakiw. Ministerio de Transportes jupanakaw wali sumxa yatipxaraki, kawkir jakhuwinakas, khitinakas sint jawsch'ukinipxi, ukhamat jupanakaruxa llawintapxarakiw jakhuwinakapxa. Programa Nacional Aurora, 17 maranakwa phuqhantaraki. Línea 100 uka taypitxa 24 pachanakwa mä urunxa irnaqapxaraki. 365 urunaka mä maranxa irnaqapxaraki. Uka taypinxa kunayman yanapt'äwinaka, yaticht'äwinaka, yatxatäwinakwa, taqpacha warminakaru, khitinakasa ñanqhachata jikxatasipxi, nuwjata jikxatasipxi jupanakaruwa churapxaraki. Jichha mara, Anata phaxsinxa, Perú markasanxa 342.000 jila toneladas ukhampunwa ch'uqxa achuqt'ayawapxarakitayna. Sapa patakatxa 11-ru jitxatataynaxa, mimarakipka phaxsitasipansa sasinwa, Instituto Nacional de Estadística ukampirusa Informática uka tuqitpachxa yatiyanipxaraki. Ukchinkamaxa, Panorama Económico Departamental sata uka tuqiw jitatsti, Apurímac, Puno, Ayacucho, Huancavelica, Junín, ukakipkaraki Arequipa sullkasuw jitanakanwa, akhamxa ch'uqxa juk'ampipuniw mimarat-sipansa jichha maraxa achuqt'ayapxatayna sasinwa qhanañcht'anipxaraki. Wana wana, uka suma musq'a achuxa, wali kusapuniw jilat kullakanaka, k'askjam ukatxa, ukxaruxa jilat kullakanaka, musq'arakiw sipï, kunaymananakwa lurt'apxataynaxa, uñt'asiñatak, manq't'asiñataki, musq'a umanak umxatt'asiñatak, uma pharawinakatakis wali kusapuniw siwa, yogur, helados, ukakipkaraki postres sat, ukanakampwa lurt'apxarakitayna, sumanakapuniw sasinwa sapxaraki, kunjamapunisa juk'ampi uñt'apxañäni. Manqha janchipasti janq'urakiwa, manq't'ata ukapachaxa wali musq'arakiwa, manqha tuqinsti niya 100 ch'iyar achunakaniwa, sillp'ipasti thurpachjamarakiwa, ch'uxñarakiw, ukhamkipkaraki ch'aphinirakiwa. Guanábana ukham sutinirakiwa akiri musq'a puqutasti. Centroamérica ukhamarusa Sudamérica uksa tuqinakanwa wali sumpun manq't'apxaraki akiri achxwa. Junt'u markanakanwa akiri achusti achuqt'araki. Perú suyusanxa khaysa ch'umi uraqinakanwa achuqt'araki. Junín, Ucayali ukhamarusa Loreto sullka suyunakanwa wali suma achuqt'ayapxaraki. Akiri musq'a puqutasti wali khusawa jiwasa k'um'ara jakasiñatakixa sasinwa sapxaraki. Kunayman usunakat jark'aqiri, vitamina C ukanirakiwa, kunayman ñanqha usunaka janchi manqhatxa apsurakiwa, quercetina ukanirakiwa, kunayman usunaka, bacterias, virus utji ukhapachaxa, manqha janchima jark'aqarakiwa. Ukhamkipkaraki EsSalud uka taypitxa sapxarakiwa, akiri achu manq't'añaxa aski wakisiriwa, jiwasa manqha janchinakatakixa, musq'a achusti umanirakiwa, ukaxa wakisiriwa, jiphillanakatakixa, ukhamkipkaraki puryak usunaksa apaqt'arakiw sasinwa saraki. Akiri achusti antioxidantes ukanirakiwa sasinwa sapxaraki, células páncreas ukanakwa wali sumxa yanapt'araki wali suma insulina, jan musq'a usumpi usuntañataki. Guanábana ukaxa, janiw sinti musq'akarakiti, ukhamkipkaraki diabetes musq'a usu jark'aqt'arakiwa. Ukhamkipkaraki yanapt'arakiwa kunaymana usunaka jan usuntañataki, kunjamati artritis, ch'akha usunaka, cáncer, cangrena usu, úlcera, diarrea wich'u usunaka, ukhamaraki hipertensión, uka usunakatwa jark'aqt'apxaraki. Ampi, wali sumarakisa, kullaka Nora, jupax wali sumpunwa kay yatiyäwimpixa, uka suma achxa musq't'ayaraki. Chillpanakaw utji, ukanakamp sarapxañäni. Jallallakipana sasina sapxañäni taqpacha jilat kullakanakaru, akan qhiwa kullaka Nora Oliva, kunjakisa kullaka, jiwa phiñasitjamakiw jichha qhantatix mantant'ant kamachawjis kullaka, jani sum sankasixta. Jilata Walter, kamisaraki, kamisaraki, taqpacha markachirinakarusa, kamisaraki, jilata Walter, jichhüruxa, kun phiñasit nayax mantani wali k'uchi lart'asisaw purint'an jilatax phiñasiwxtaw sakisaw jitu, thayakiw thayjt'it jilata. Ajanukiw ukham samal kullaka. Ajanukiw. Janicha. Chiqans ukhamaraki, thayakiw thayjit jilata. Wali thayarakisa. Iwxt'apxañän taqpach jilat kullakanakaru, wawanakaru ukakipkaraki, achachil awichanakaru sumpach uñjt'apxañäni. Chuyman jaqi masinakasax jank'akiw usuntañ yatipxi, ukakipkarakiw isk'a wawanakas janicha kullaka. Ukhamaw, chuyman jaqinakas, isk'a wawanakas, wali sum jichhapachanakax wakicht'asiñäni, thayapachax purinxarakiw, juyphipachas, walpin thayax purint'ani ukatxa, wali sum uñjt'asiñäni, wakicht'asiñäni, isthapt'asiñäni. Ajá, llamayu phaxsi, marat'aqa phaxsi, ukakipkaraki, willkakuti phaxsinakan, wali thayani, juyphis wal juypht'ani, sasinwa yatiyanipxi SENAMHI uta tuqitx kullak uksa, yatxat'ayapxarakiñäni. Ukhamaw jilat kullakanaka, jilata Walter, jumapixa qallant'añäni jichhaxa yatiyäwinakampi, Ica sullka suyuru sararakiñäni uksa tuqinxa, Organismo de Formalización de la Propiedad privada, informal, jupanakax wali sumpunwa markachirinakarux jawstapt'ayapxaraki. Khitinakasa utjasipxi khaysa Vivienda Digna Asentamiento Humano uksa tuqinwa jupanakaxa akiri título propiedad katuqt'apxarakinixa, akiri campañasti inakirakiw janiw qullqxa payllapkarakinit markachirinakaxa, ukatxa akiri campañax yanapt'arakiniwa niya 2500 wila masinakaru khitinakasa akiri Vivienda Digna Asentamiento Humano uksa tuqin utjasipxixa, jupanakaw akiri yanapt'äwinakxa katuqt'apxarakini. Qillqt'ayasipxanixa inakirakiw ukhamkipkaraki título propiedad ukanakxa utanakapata, uraqinakapatwa katuqt'apxarakini. Cusco sullka suyuru sararakiñäni uksa tuqinxa Ministerio del Ambiente sarakiwa jan walt'äwinakax utjixa, ukatwa emergencia churarakitayna khaysa Calca sullka markaru. Jan walt'äwinakas q'añu yänakas utjawjakiw sasinwa saraki, ukatxa akiri q'añu yänakasti jan walt'äwinakaru puriyaraki, walja markachirinakarux janiw q'um utjasxapxiti, umanakas q'añuchjatakiw ukhamkipkaraki, uraqinakas jan walt'atakiw sasinwa yatt'iniraki. Akiri declaratoria de emergencia jan walinkiti ukanakxa churapxarakitaynaw 60 urunakataki, ukhamkipkaraki aruskipt'apxaraki jupanakaxa kunjamsa akiri emergencia janq'aki phuqayasipxarakispa, ukhamata wali suma umanakapas uraqinakapas jan q'añuchjataxaspati. Cajamarca sullka suyunxa wali khusa yatiyäwiw utjaraki khitinakasa quri thaqhapxi jupanakatakixa Asociación de Mineros Artesanales San Blas, khaysa Alga marka sullka markanxa, Cajabamba markanxa, wali chiqaparuw sarapxixa, ukhamwa yatt'anipxarakixa, 120 quri thaqirinakaw jichhaxa chiqap thakiruxa sarxapxaraki, jupanakawa khaysa empresa minera Pan American Silver jupanakampiwa mä amtäwi rixint'apxarakitayna, ukanxa sapxarakiwa Asociación de Mineros Alcerder, ukanxa 340 hectáreas uraqinakwa wali sumxa qurinak thaqhapxani, ukat jupanakasti jichhasti mineros formales, ukham castellano arunx sirktan, wali chiqapa mineros quri irnaqirinakaxapxarakiniw. Lima sullka suyunxa Instituto Geológico Minero y Metalúrgico mathapt'asirakitaynawa Ministerio de Energía y Minas jupanakampiw kunayman irnaqt'äwinakaw utjixa, ukapi khaysa Tamboraque qulluna. Kuna jan walt'äwinakas utjaspa uksa tuqit jupanakax aruskipt'apxarakiniw khaysa San Mateo de Huarochirí uksa sullka markana. Akiri mathapiwinxa walpin amuyt'apxaraki, uñakipt'apxaraki, kuna jan walt'äwinakas akiri qulluruxa purispa, ukhamatxa kuna uxt'äwinakas utjarakispa markachirinakataki, qhipa chiqarux sapxarakiwa, akiri tukt'ayasina mathapiwixa amt'awapxarakitaynaw, akiri iwxt'äwinakasa phuqt'asiñapaw sasina. Ukhamaw jilat kullakanaka, wali khusa yatiyäwinakaw utjawaraki, kunjamati uraqisas, pachamamasas, umasas wali sumpun uñjt'asirakiñax. Jilata Walter, chiqans ukhamapuniw kunjamati Cusco sullka suyun janiw walix, uma janiw walixiti, q'añuchjatakiw, uraqinakas q'añuchjatakiw sasinwa yatt'anipxarakiw ukax llakiskañaw jilata. Ukhamaw, kunjamati janiw uma mayakïkiti jan ukaxa, uraqipacha, kipka Pachamama uraqisawa, wali usuntataxi. Kunayman yänakampi, kunayman lurasnwa q'añuchapxaraktana, Perú markasat ukakipkarak anqaxa markanakatsa, ukatxa, uraqisaxa wali qaritaxiw sapxarakis kullaka. Wali usuntat ukatsa. Kamachxarakiñän sasin waljañaka amuyt'apxarak ukat jikxaparakax usuntayasipkaktanalla. Ukhamaw awispax kunayman jan wali luräwinaks luraskaktan, yapunak sinti yapuchtana, nayra pachanakax sapxarakirisa uraqix samart'añapaw, jichhamarax janiw akan yapuchxañäniti, naylunakas apthapt'asiñaw wakaw manq'antiri, kunayman utjana nayra maranakax jichha urunakan janiw ukanaksa apanaqxaraktan jilata. Janikiwa Pachamama uraqisaruxa wali sumxa amtasxapxaraktanti jilat kullakanaka, ukanaks amuyt'apxarakiñän, uta tuqins amuyt'apxätaw, mira jilat kullakanaka, taqi munasiña chuymampi mayt'anipxaraksma, kullaka, kusarakis yatiyäwinakaxa, yaqhürkama. Ukhamaw jilata, kusaw yatiyäwinakamax, nampisti yaqhürkama, jumasti jiwasanaka wakichäwimpix sarant'askakma, jakisiñkama. Jakisiñkama, kullaka Nora Oliva, jichhakucha yatiyäwinakampi, jan ukax yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, MTC, uka tuqitpachxa, kimsa sullka suyujitanakanwa, Perú markasanxa thakinakxa, askichayañxa, tukt'ayxapxiw siwa, kunjamapunisa, yatxatapxañäni. Ministerio de Transportes y Comunicaciones, Provías uka taypitsti, qhanañchanirakiwa, sullka suyu irnaqäwinakansti, askiwa sartayatäxarakix sasina, ña 400 kilómetros ukha thakinaka, Tacna, Huancavelica, uka kikparaki Cajamarca sullka suyunakana. Ukham kikparaki, marzo phaxsinsti, akiri sullka suyunakansti, irnaqäwinakasti tukuyatäxarakiwa, ukhamatxa, aski sart'asipxañapataki, uka kikparaki, yaqha irnaqäwinakasti luraskarakiwa, pavimentación sata ukhamanakjama, akiri thakinakana. Tacna sullka suyunsti, ña 80 kilómetros thakiwa askicharaki, ukasti yanapt'arakiniwa, 254.000 ukha markachirinakaru, Camilaca, Cairani, Candarave, Guanuara, Ite, Locumba, Ilawaya, Quilawani, Citajara, Ticaco, uka kikparaki Tarata jisk'a markanakaru. Yaqha tuqitsti, Huancavelica sullka suyunsti 150 kilómetros ukha thakinakawa aski lurapxarakïna, ukanakasti 45.000 markachirinakaruwa yanapt'apxarakini, Chinchihuasi, Colcabamba, uka kikparaki Andamarca, uka jisk'a markanakaru. Ukatsti Cajamarca sullka suyunsti, 174 kilómetros ukha thakiwa lurapxaraki, ukanakampisti yanapt'apxarakiniwa, 138.000 markachirinakaru, Chota, Chiguirip, Conchán, Huambos, Querocoto, Cutervo, uka kikparaki Querocotillo, uka markanakawjaru. Ukham kikparaki MTC uka taypitsti askiwa ch'amt'askaraki, akiri ayllunakawja, aski thakiraknama sartapxañapataki, ukhamatxa kuna aljawinakapasa khusa aptapxañapataki, ukatsa iraqat chaniruki kunanakasa lurapxañapataki. Moquegua sullka suyuru jichhaxa purt'apxañäni. Universidad Nacional uka tuqitwa pankanak apt'ayapxatayna, ukatwa jichhaxa Cancillería uka chiqatpachxa pankanakxa ullart'apxapuniñäni sasinwa ampi yatiqirinakarusa uka kipkaraki taqpacha markachirinakarusa amuyt'ayapxarakiwa. Kunjamapunis akiri yatiyäwisti akankiwa. Cancillería de Moquegua uka chiqansti ullañanakawa aski ch'amancharaki, ukhamatapatsti pankanakawa churaraki Universidad Nacional de Moquegua uka jach'a yatiqañ utaru, uka kikparaki Dirección Desconcentrada de Cultura uka taypitxa, akhamanakasti utjarakiwa, pankan urupa amtawsina, ukasti qasay phaxsinwa amtasiraki. Ukham kikparaki Ministerio de Relaciones Exteriores Moquegua sullka suyutsti makhatarakïnwa akiri panka churañataki, ukhamatxa amtäwinakampi rixuntañataki, ukats kuna yanapt'äwinakasa markachirinakataki utjañapataki. Akiri panka churäwinakasti Cancillería uka taypitxa askiwa churaraki, ukhamatxa Qullasuyuxana sullka suyunakaru yanapt'añataki, uka kikparaki kunayman irnaqäwinakasa luraskarakiwa walja irnaqañanak taypitxa. Yaqhajatsti ullañanakasti aski yäqañarakiwa, uka kikparaki industria editorial jupanakarusa, kunjamati aka Perú suyunsti jupanakawa aski ch'amanchasipkaraki, uka kikparaki khitinakati qillqapki taqi jupanakaru. Moquegua tuqita jaltawapxañäni jichhaxa, uka chiqawjita kipka jak'awjitaruk purintapxañäni. Puno markaru purt'awxapxañäni aka tuqiwjitanxa, Alasitas, uka phunchäwi, uka qhatuxa qallantxiwa. 7 urunaka saraxkipan akiri llamayu phaxsinxa, ukurkamaniw sasinwa sapxaraki. 33 asociaciones tamanakaw ukankt'apxi, uka kipkaraki aljasirinakasa waljaninakaw ukankt'apxi, sasinwa sapxaraki. Ukhamapuniti kunjamapunisa, akankiw uka yatiyäwi. Markachirinakasti jisk'ayänakaw alapxaraki ukhamatxa, jutiri pachanakana amtäwinakapa phuqasiñapataki. 27 uru qasay phaxsitxa, 7 uru llamayu phaxskamasti, Alasitas qhatuwa lurapxaraki, ukansti 33 asociaciones uka kikparaki aljirinakawa chikanchasipxaraki. Akiri qhatusti sapa marawa lurapxaraki, ukatsti walja markachirinaka makatapxaraki, ukhamatxa jisk'ayänaka alaqt'asiñataki. Ukatakisti 1000 aljañawjanakaw utjaraki, Avenida Floral uka chiqana Puno sullka suyuna. Akiri Alasitas qhatu lurasiñapatakisti, uñjirinakasti uka chiqawjaru sarapxarakiniwa, policianakampi yanapt'awipampi. Ukham kikparaki amuyataskarakiwa, kawkhawjramasa mantapxani, ukatx kunjamas mistsupxani, khitinakati Santísima Cruz de la Capilla de Bellavista, ukar yäqapki jupanakataki. Ukham kikparaki, askiwa wakichasipkaraki, kawkharamas autonakax sartapxani taqi ukanaka. Akiri Alasitas qhatunsti kunaymana jisk'ayänakawa aljapxaraki, ukhamatxa kunati munkta ukanaka phuqhañataki. Jan ukatsti kunapunisa akiri qhatuxa? Akiri alasita qhatusti aski munatarakiwa, ukhamatxa walja markachirinakawa makhatapxaraki, jisk'a utanaka, awtunaka, qullqinaka uka kikparaki yaqhanakasa alaqasiñataki, ukhamat jutiri pachanakana phuqasiñapataki. Perú suyunsti akiri qhatusti aski yäqatarakiwa, ukatsti 1940 maratpachawa lurasiraki Puno sullka suyuna, Machallata uka chaka jak'awjana llamayu phaxsi qalltatpacha. Akiri jisk'a yänaka alaqt'asiñataki, iqi qusata ukanakjamasa, akanakasti nayra España suyu jaqinakjamawa lurapxarakirïtayna, kunjamat jupanakasti illasapxarakirïtaynawa, ukhamat jichhasti chakanakawjana, achachilanakawjana, aymara markachirinakasti askiwa aljañanakasti yatipxaraki akhama sarnaqäwinakampi. Yaqha tuqitsti akiri qhatusti askiwa wakisirirakiwa, kunjamati walja qullqiwa aptapxaraki. Ukhamatxa 3 uru diciembre phaxsitxa 2016 maratpachasti Patrimonio Cultural de la Nación ukhamaw uñt'atäxaraki Puno sullka suyuna. Kunayman suma yänakapuniw aljañatakix utji, jilat kullakanak, alasirix ukhamaxa sarawapxañäni. Aka yatiyäwimpiwa jiwasanaka wakichäwixa jichha qhantatina tukt'ayxaraki munat jilat kullakanaka, aymara arusasa akakamakiwa. Ukatsa akankapxarakiwa jilata Clodomiro Landeo, ukakipkaraki kullaka Zaira Choque, jumanakar katuqawxapxañäni, panay Zaira Choque imaynalla, wayqicha Clodomiro Landeo imaynalla, suma pacha illari kachun qamkunapax. Turay, imaynalla, allillanchu, allillanchu turachay qampas? Kashanki? Ah, kusa. Ari. Qani turay, kusachalla imaynalla? Ichaqa llakisqa kashan, mana uyallay llakisqapa jina kashan, mana. Manachu chhayna kashan? Manachu. Kusa, viernes p'unchawña tura ñañaykuna, viernes, imatañan, jayk'atañan rurarushanchis, mayo killapas ñataq qallarirunña, chhayna kaqtinqa nuqanchispas kallpachasqa kay tutamantanta qallarikusunchis, riki turay, manachu? Jinapuni, llaqtamasiykuna, kaypiñan kallpawan kinkin Clodomiro Landeo jinallataq Zaira Choque paykunamin kallpawan willakuykunata mast'ayparinqanku. Chhaynapunin p'unchawkunaxari puquchunku, ichaqa imatapas allinta saqiykuwasunchik.